Ma'am, Impact News ne Rajrong Thongbom Manung Huna Hariba 360-degree analysis of news and events ta mayam butar mokchari. Ngarang Maharashtra gi Nagpur da pangthokhiba RSS ki Foundation Day habatare Hariba Foundation Day asida RSS ki chief oriba Mohan Bhagwat na Manipur gi hujik leiriba tangdu leita da gi film asida wanga ki mana phondokhiba wafum si maroi na Manipur da thoiba irang asigi marum da habatare masigi maram se kari wage de haba matam da mapan gi haidi mapan leibaki India ki mapan leibak singi foreign enhancing foreign gi extremisting yarobar habigi chingnaba leire keno da Manipur da tangdu leita ba natraga chawkhat pa pam da ba mioi sing natraga foreign gi hensing na Manipur gi irang se adamak sang na chatha labra haibagi nungnang bo wakhum sing fongdori haibatare aduna hari wakhum sing asi Manipur gi miam na for the last more than 5 months 6 months ujlak pasida adamak hairage leiri bani foreign gi hen yawi aduna suspension of operation ki agreement power revoke to gota bani haidna yam kan harni aduna NRC tawraga illegal immigrant has a foreigners sing duni outsiders sing aduni aduna hairiba illegal immigrants sing foreigners sing adu detect to gota bani makoina lansi Manipur gi soil se laga so tawnan bani community ani kamakta irang se thon bani habi wakhum sing ase adum haidun lai bani adu hairi wakhum sing asima lenga ki maike de su union home minister ministry of external affairs chief minister governor mayam sena adumak hairaga lerba wapum singni ate hairiba mayam singa sig matang sida khana ne nok dang si impact news ki manung huna ke thamdring sin lebre basi joining us tonight on manung khudna huyan lan pauje ki editor oja babim dhenvi mate ni aham to dhanvi butram nokchari welcome to the show appreciate you joining also joining us IPSA ki vice president and also Kokomegi spokesperson oibiri bakuraiza mathobuni thobusu taram nokchari welcome to the show appreciate you joining too and we're now all Manipur bar association amba ki president oja puyam tomcha lambi de lere hegi obuga oja suya hono bi tanjad lo joge masigi foreign hand ki interpretation si koi phajana han understand to bum changani right oirak pa yaba irang ju oirak nanabagi factors si mamang hakta 2018 19 adai dudagi mayam amasum lakh ra haitaren maruena kugi kuki community singi maraktagi mitegi sentiment sokpa thabak mayam amasum torokiba kobru ka ba yani yaroi legi kobru ching kokthro ambagi tongan thangjing chingda u thaba chalaga athing pisalakpagi tongan ba dum ba issue mayam leiki hoji phobda external force ki involvement foreign hand involvement lei habisi RSS ki chief na ha ba haibnate India home minister na parliament da han ba haibisi man haibo dong male right adu mamang de khoi dum haire ko ko di amamang de gi haire lere no min kapi mal ke longri se me am swa de yaw na video camera da urabni yes sheru da si bam tar longri se bam chala mini Manipur le ba kuki longri sete ko adu ga hai badu recover toroga JNMC mokta thamamini ana si asum da cross border Burma ram de lakpa militant oidoni se ko hande dum haire lere evidence lei khabani chumnagi external force and foreign hand si khaktana di mapung phade moina narcotics ki aspect si kamaina tasena masi yaude na moi hairira moina masi acknowledge tawdri se masi yaude na pallira completely narco terrorism ki poche factors sungai lete Manipur thoi wira ki narco terrorism ki kano element kem yaude hairira sima koi check tawdo be ade yes number 2 da suspension of operation ki factor yaudabra si jo koi sugi kaders mayang gi moina separate kuki lane ma political dialogue ta negotiation to kanda India government da moina hanadi pursue to laiba territorial council dagi kuki lane har ko dagi mathang sum laiba sigi poaching si handaki keno si yaudabra si koi yeng da ba roi adagi di Indiana mogi armed forces ki mogi internal security ki policy da counter insurgency operation da kuki lalobo sing si makoina na chatoro pukhalaga mercenaries oina season hai habje koi nege to yabla nga IPL na hairak pasing do ai habe da panjage ngasagi apaswa lo to ko matamda mitei dominated districts digi lokthui aduga tribal areas digi lokthung te haiba wafom yawe moina le ba nungai jeda ba moide le ba pinda baduniko adum hai phare adigi Indian Forest Act 1927 sigi makada reserve adigi protected forest si masingak seneba government 1966 ta
हाइदी इंडियन फॉरेस्ट एक्ट की नपीब प्रोविजन रिजर्व फॉरेस्ट प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट सी प्रोटेक्ट तौनबई मतंगा गवर्नमेंट 1966 ता कनोमा नोटिफिकेशन हम थई अगिन हाई जोबा बट 1966 ता थोगी बन नोटिफिकेशन दो सडनली 2023 दा इंप्लीमेंट तौर गइनो सिमिंग आईटीएल ने हम क्लियरली हाइबनेबा राइट अदो हाइबनी अदगी अमना मो सगी इंडियन फॉरेस्ट एक्ट दा मसीगी प्रोसीजर अदुगा मसीगी प्रोविजन सिंदा मोइन हाइसी आईटीएल हाइसी कंसल्टिंग ऑफ द स्टेक होल्डर्स है हाइदी मणिपुर की रिजर्व फॉरेस्ट अदुगा प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट ही अमुगन नाक सेनबा अदगी मसी योखनबे मतंगदा इंडियन फॉरेस्ट एक्ट की बखादा 1966 दा नोटिफिकेशन तो ए थोगसु इंडियन फॉरेस्ट एक्ट itself machine kogi hai ba thabuk si lokhatba matamda stakeholders singa consult to haibam yawi adu tanaram rashine ba saya phasba gi dum her go adagi hogi forest da koina hoi miti gi yumne ta khai adagi akoigi chimi gi yum masing dagi miti gi yumne ne ibik to wi kholi hai kaina hunu busu lai khai go then kangsup jingong da de chochanpur da isam jen ha kan da Buski forest एक की बतांगा अदगी नोटिफिकेशन थोकिबा अदुगा सडनली 2023 दा कनो तंग बताव रहिसे मोइना आईटीएल न हाइसे मिसिस मम दौजु माले मरंदी मी अहुंगी रेली दु लो कांदा मै हाबजे तिबोंग लेबा फॉरेस्ट ऑफिस तो आंथाय कोई आरएसएस की चीफ मोहन भागवत ना हंगीबो क्वेश्चन सी ए खबर अहुम दा यंगजबने अदो अखोइगे क्रोनिकल गा इंफाल फ्री प्रेस का दे लेज मान हंगे हाय मा हाइजे को his question whether extremists from across the border have say si question ham se ai yam haining dum lai BJP ga RSS ka se asi gi marakta information gap lai ra haji parliament ki floor da high gram ne ba khoi home ministry na masi haji adu koina tha ni home gi matung da masi RSS sip na masi wang hang se kari no parliament ki floor da high gram da la hai bra पार्लियामेंट की फोर ददी मपान मी खर चंपन लाल हो संगे दि हाई दे इतंग हाइबसे हाइदी यामना हेक ब्लैक एंड व्हाइट अदुना अदुनी चावबना तोमना हाइब मथौ तादे इतंग पनगिबसे लोयबने राइट हाइदी मपान की मी संग तौबने हाइबसे लोय यावग्रबने मथौ मथौ भागलेबने लोजी को राइट अदुगा हजि मखोगी मिलिटेंट मयाम मा मोय अशोक मयाम मा चुराचामपुर लायंग मिमनी नत्रा हजि खुलाई भागलेबने मसिगे मयाम मरक सिदा आरएस की चिपसिना करिगिनो बसिगी क्वेश्चन थोगलेसे Manipur da irang hori thatruk sudore natragana RSS e akoi Manipur ga mari laina de na moi jana ga tum ga le bra Manipur da mai sa ku se moi hoji mayam na de BJP se RSS na ki party ne na le bani RSS na mo khoi ge kano ge moi ge ideological base ne na le bani adu da di si ki question je hangi se kari gino Manipur pra da si dore bi si mani su mo question hang ba ba matam la si ai moi da hang ni natraga pau phom na tra ba adu hoji ke hai bi da Number 1, hoji anywhere da bawal struggle rakte ni. Ye number khande ye na to bung yana bung hoji kanu Israel tawli na. Israel yam sina high reserve jingan China na hagre ba. Israel se masagi right of self defense lai ye na. Koi mite gi de lai tawro. Nang de right of self defense na tabra ba. Simla ba. Kento na de ba Manipur hai ba se control tawna no phone ba ne. Look is policy tawum tam da. Sagi ko dominant winning ba pot am lai mani. Dakan nani ki mi sing sing ko ngasai ge khoi ge peace pam na ko matam si da khana han na ba thole peace pam chi kanan pam mi ge ba mite di peace bu biro ha bane moi peace pam ra ba moi da khoi ge kai lam akhoi na talib demand je phang du bi moi khongjang haloi hai ne ba kana na peace pam ga do RSS sing du pi ba se moi sona kan di peace pam mi to kal ma group na no wali sana ba ko bi ba moi jo authority leina RSS na ite ju ko bi ro adi moi ge hoje lan hoi ba kam bu ju ko bi ro kari ge Sindi da ke base adu sindi da na amada sum malanji thangjin na leita di khwai lai bak tv di hoji kanu ne ba adu chidai da khwai di maru ba kai na lakke da go mai na phanam lang ta supreme court na takthare ba supreme court na kai takthare laisang sokpa ya roi church oiro sanamai gi oiro hindu gi oiro sokpa ya roi aji lam je khopchan na ba ya roi habla dan takthara ba di bai tau da ya khar di lei ba adigi ching da tamda mitei gi lam se hoji akoi secure to har ne cookie yu secure to har ne adu na di hoji akoi Chosampu da sanga ga koi ta ba ya ba matam mo ra ba ni supreme court ki bantung ni na di